Ал, баста. Ай, отыр, партада. Екі колы қалтада. А дейді, б дейді, рға тіле келмейді. О, қалай ата? Базар жоқ. Бол да жоқ, брат, түсе берейінші. Кел онда түс. Ей, басбалта қайда? Ата әнеждегі басбалта қайда? О, көршілер алып кетіпті. Енді не істеймін саған? Ой, секірсін. Секірсін ба? Кел, секір. Точно, ма? Точно, тос оламыз, кел. Тос оламыз. Бір, екі, үш. Үй! Секір, секір. Ұстап аламыз. Енді мен саған сүйбеймін, ашок. Не болды, Сергей? Брат, ренжіме. Тусқан